इधर देखो, इधर देखो। Khe tamo sai hamya wngmani, bumtwi problem? Ani bwrwi haya khlai wngnai. Boni, bono rugi twinai ang hospital o twi guri rinai naikha. Ani takhuk bukhukrok chubachu kisa khlaikha. Khlainai ang o rang puisa bai ang kuluk maliya. Sak hamya tamo tongmani? Sak hamya tongmani boni doctor o report rwkha, liver nosto hwnwi, le jaundice, sugar, sago thwi kwrwi rok hai hwnwi sago ta doctor rok hai. Koi bosor wngkha omo hai khe sak hamya tongmani? Oko prai wngkha 6-7 mas hai wngkha. Aboni tini je doctor khlaima, aboni swkang doctor bai phunukha? Age bo phunukha, age bo doctor hai hwnwi sao. Hwnkhe ani khe rang puisa kulukyani bagwi doctor kaham rogo phunukya wngwi tongkha. Tamo khlai chajak hwnwi nwng? Ang kok buino rok yagulo sugwi chao. Para khe biyang para? Ang de Kathalia, Jotrampur, nok khe Rughunath Debbarma. Yakung nungma khe yakung bai tamo, yakung bai tamo wngkha? Yakung khlai o saktor khlaimani oboni bai kwchang wngwi. Acha, tini nono khe sabo chubachu rw phaikha? Oka chini Tiprasa ni, chini Tiprasa hani sengkrak motharo borok chwngno ano borok chubachu ani kwrwi hinwi nai chubachu khlai kha. Nwng borokno tamo koina muchung sengkrak motharo? Ang ko borokno ang hambai borokno ang. Sak hamya wngmani? Ani hik tabuk 11 mas rok wngkha, sak hamya wngmani. Doctor rok phunukha? Doctor phunukha, swkang phuru mono doctor phunukha. Ene sak hamya le tamo wngmani? Bini omo bohok phulio, hinkhe bohok sajago sak hamya. Doctor rok phunukmani yago tamo hinwi sajak, sago tamo bemar hinwi sajak? Doctor no phunukmani, wngkha Phulai hospital phunukma tabuk borok saimanya. Hinkhe o GB o twi phaimani borok sao, kidney nosto hinwi sao, tei TB rok hinwi sajago. Acha, hamna da hinwi sa doctor rok? Borok to sao hamna hinwi, hinkhe tini phungo saka doctor. Ang bono swngkha, tamo hinwi aswk ani rugi tei bari tongkha samani, nini rugi to bisi serious wng thangkha, bari nani tongo hinwi borok sao kisa. Hamna da hinwi sa na? Swkang phuru hamna hinwi sao, tabuk khe hamna hinwi sariya bo. Hamna hinwi swngmani, chwngbo bahai khe saimanani bithi chariwi tongo TB rokni bagwi. Tabuk chwngbo nai chari tongkha bwla, saimanya kho ta hinwi sao borok. Emne tamo rok, TB rok? TB rok hinwi sajago borok, borok samani ta TB rok hinwi sao. Hwnkhe bahai khe tongkha no, tabuk lukurok chwngma bo ma mankha? Lukurok chwngma mankha, chini Tiprasa sengkrak motharok aro chubachu khaikha. Tei borokno kore tei kebo rok chuba phaikha? Chwngno swkang phuru kaisa chubajak tongo. Hwnkhe borok bo ang tabuk bini saimanya madam song. O. Acha, nini bwrwi tomo? Ani bwrwi omo. Omo para khe boro? Para khe Monu, wngkha DRF, wngkha Rajadon para. Swkang prothom khe tamo wngmani? Swkang prothom bo bohok sajago. Hwnkhe aphuru to bini sori sastro kaham tongmani. Hwnkhe bohok sajak sajak twi khe bohok torwi thangkha, ulo khe bohok torwi je aswkno bini mai chai maya wng thangkha ba. 8-9 mas wngkha mai chai maya. Hwnkhe aswk simi ramwi thangkha, sereng khe wng thangkha. Bwsa rok le to tong? Bwsa kwrwi, chwng kaijakmani 1.5 bosor wngkha, bwsa kwrwi. Tamo khaijak chajak le norok? Chwng haino gristi khai kam khai chajago. Harung rok bo kwrwi, huk bo khaijak ang to. Chini bwkha chwng kisa misa huk khaio, aswkno. Hai chini media songno haino hai chini Tiprasa sengkrak mothani logi rwmani bagwi nai. Borok praino chini logi rwui tongo, aswk joto rwui no phaikha. Ang bono belai belai khe ani Tiprasa sengkrak mothani hoite ang belai belai khe bono paiphlaiya hambai janogo. Hwnkhe tai oro tini phai manjak phainai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto okra chakra songno tai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto adong songno ang nijeno Gautam Debbarma, Tiprasa Sengkrak Mothani Organizing Secretary, ani wng tongo Monu Kumar Debbarma, ex army, bo bo chini executive member, ani wng tongo yang toni takhuk Dilip Debbarma, executive member, ani wng tongo takhuk Mrityunjoy Tripura, executive member, ani wng tongo iko khoroksa iko bini bumung khe iko Malarani Tripura ni Kormojoy Tripura, iko Kormojoy Tripura. Hwnkhe chwng tini phaimani yagulo khe omo hai se, chwng tini oro je bini bwhwi bini bihik hinmano Malarani Tripura. Bo kaisa media o chwng nukha, bono nukmani yagulo ang belai khe mokol muktwi dukho nangkha je bohok peto tumkhe norok bo nukbai kheno swrang siti o ongkhorjak motamoti media rogo, social media rogo viral wngjak. Bo tini chubachu san hoka, hwnkhe ang chwng nugwi tongmaliya, chwng phatar hasteo kaisa birinda khlai tongo, sengkrak chwng kaisa silai kothoma twi tongnai borok. Chwng chini mothani kisa musu rangno chwng chubachu rwinai, ekkhano khlainai chini mothano. Chwng khlainai, chwng chubachu bono tini rwphaikha, a kisa rang bai bo tini hamwi de thangman. Bini bihik kaham kwrwi khe, mwnwi kwrwi khe nogo phirok de man. Chwng abo kaisa chini main target, chini dophano chwng tamo khe kwlwngmani. Chaya borok bo khoroksa nukhungni borok bo samung tangwi chai tongo. Bini thani lakh kaisa 2 lakh rwnani bo borokni manwi rwna. Dophani thani chini jodi 1 taka khe chini borok chini Tiprasa dopha khoksa khe chini borok jodi 1 lakh chabo khe 1 lakh taka phaio. Bono khoksa rwkha khe bini 1 lakh taka bai bo bini tini nukhung hamwinai, bini bihikno bo kaham kwrwi khe nogo thangya songsar khaimani, bihikno town thangmani. Tini bini bihikno, bini bihikno ang GB o nukmani 11 mas tini o GB sakno hamno kalaijak tongo. Ang nugwi nai mokol muktwi kalaimani ang narwk maliya, ang oro bisi tong maliya, ang log login ma phaikha. Hwnkhe ang media ni thani phuru kaisa kok message rohorna muchungo je chini ADC hapang phaimani yagulo chini ADC ni EM, CM bongno kisa phainai se chini dopha o phainai je omo khe kalai tongmani bono kisa chubachu rwna nangthung. Chini dopha ni, chini dopha no chwng chubai rwya khe bono sabo rw phainai ba. Uni dopha ni borok no chwng jotono chubai tongo, omo hai kheno ang bo kha khalaio je chini Tiprasa o je organize khlainai rok joto NGO, kwbangma NGO tongo. Bono bo ang koi horo je chwng dopha chwng chubama hai kheno borok bo tini opti phainai borok no chwng chubachu phainai. Hwnkhe tai chwng tini phaimani yagulo hwnkhe chwng tini duijon no khoroknwi borok no chwng chubachu rwkha. Kaisa khe Sadhana Noatia, hwnkhe ta kaisa khe yang Malarani Tripura. Borok khoroknwi no ekdom mane aswk condition bini khe ta kaisa hwnkhe bo wngwi tongkha mas 2 mas wngkhana bini yakung aswk khe yong kalai tongkha ang nainai bini wasni yong kotor wng kalainai bini mokol muktwi kalainai ang abo nugwi ang naising maliya abono bo thangwi nai. Hwnkhe chini Tiprasa aswk dopha o omo hai khe kosto birman khainai nugwi tongkhe mokol muktwi kalaio, chwng phatar hasta tongwi tongkhe mokol muktwi kalainai. O kisa muchung omo khe chwng kisa chini rang kisisa bas kisisa chwng bong tini chubachu rwgwi manphaikha. Hwnkhe ang abono kha khalaio chini o je dopha o je tongnai o chini Tiprasa hayungo. Chwng jotono khoksa khonwi khe rwi phano chini o je dophano bono hamnani borok kisa musu nwng khoksa khonwi rang rwma bai nini aswk kunu rang aswk wngya. Khonwi rang rwma bai nini kunu aswk loss wng thangya hai se. Chubuna se bwkhani chubamung se main chis kwrak wng nango chini, chini bokhok chini, chini bwkhao tong nango ang chubanai, chubanai borok khe bui kaisa IFSC code tongo, PAN card number ko account set khlai nwng aro 10 taka 20 taka phano direct abo phano bini account hamwi tabuk chubanani se chini bwkhao kaisa chwng abo phai nango. Hwnkhe ang sana muchungma khe omo hai se tini o Sadhana Reang bo bwkha Sadhana twi bwkha Noatia bo bo tini aswk sakong kalaijak bono nugwi no chwngbo bini bwsai bai bo kok salaikha tini ang thangwi bo naikha nijini thangwi naikha. Hwnkhe chwng to phatar hasta chakri khlai tongo tini ang hambai janogo chini president no chini sengkrak mothani president no GS songno hwnkhe cashier Daranand songno borokno bongni dagimung bai ang tini o dagimung bai tini ang tini Tripura sengkrakni mothani hoite kaisa member wngwi ba kaisa organizing secretary wngwi ang tini phai mankha oro. Tai hambai janogo chini Tiprasa sengkrak mothani joto ano bono chwng chubachu rwlaimani bono jotono hambai. Aboni flat norok se thango, norok rwi se chwng tini ang oro phai mano, norok rwi khe ang kunu dino phai manya. Hwnkhe ang obono sana muchungma khe omo hai se. Chini o Tiprasa o, Tiprasa sengkrak motha chwng khamani, chwng phatar hasta je birinda khlai tongo, norok bo chini motha o nwng norok jukungna muchung khe phaidi, most welcome, chwng jotono omo khe chubai tongo, chwng chubalainai, thinango chubai thanai chwng, chwng kotor jaga bo kolom khata boi, abono bo chwng bai khe mairum kwrwi mairum bagwi o, komol kwrwi komol bagwi o chwng, kwchangma jora je kunu jaga komol kwrwi khe rwikha chwng, je jaga twi ko donation rwma khe tabuk omo khe rugi hamya kalaijak chwng bono bo rwi tongo, aboni yagulo chwng je jaga chini mothani hoite bo, chini mothani borok hai tongkhe chwng bono bo chubachu rwi tongo. Chwng thainengo omo khe chubai tongmani yagulo chwng chubai bo thanai, chwng chubai bo tongo tabuk jora twino. Tei media ni thani ang sana muchungo, Tripura sengkrak motha chwng khamani yagulo chini dophano chwng tamo khe charwi talangma, tamo khe charwi nai, chwng abo se main target chini. Abono chwng charwi tongo, chini mane uansukmani chini dophano chwng tamo khe o jati chwngma hai khe o Tripura haste o 19 tribal ni borok rokno chwng chwngwi talangman, chini abo se mul maksad khe chini je chwng motha khamani khe. Chwng omo khe chubai tongo, hwnkhe ta kaisa sana muchung khe most important ang tabuk nugwi tongkha, media ni through bo nugo, social media nugo, YouTube o nugo, chini drugs addicted wngmani belai belai khe ekdom Tripura haste o ekdom chaya sitara samung no omo khe swngwi tongkha, kunu mote kwrwi kha, chwng phatar thangwi hasa nukhe, o thangya khe phono bohang tola thangwi injection najak nugo. Tamjani aro tablet bo tam kwchak ang khe siniya, bongno nukha khe ang wana to kona kona thangwi nungwiya, tangwi chaiye 4-5 din pore khe drugs addicted wngwi thwi thango. Omo khe chwng kasunani jotono ang koi horo je lukuni parani borok je para o tongnai bwrwi bodol phano nini bwsa phano yang bolong bisingo tongmung sitar nugwi tongkhe nwng thapra phungsa rini bono swngwi guardian no swngwi di, abo jodi guardian rok swngwi saya khe parani mothani borok thang swng swngdi. Taono nwng ani bwsani tang, nwng ani bwsani tang hamya sai tong, ani bwsa bo aro nwng baksa hamya nung baksa kapri sao. Nwng ani bwsani tang hamya khlai nai bwla hinwi apni baksa sao. Khe am hai tang bai takhuk, nini bwsano bo hamya nungma bagwi no bo tini nono thang sakya. Hwnkhe ta abo sun mani khe joto je lukuni borok, parani borok, borok kuthumui nai nai apni borok no most important saja rwnani norok chesta khai di. Omo se chwng chini drugs no chwng narak manglak. Chini drugs no chwng jesno kasun nango chini Tipra haste o, o se chini Tiprasa 19 dophani borok je tribal chini bukung bara rok rangchakni chini Tipra hano chwng rangchak khaina khe o drugs no chwng kasun nangnai. Chini je Tipra Sengkwrang Mothani hoite ba chwng tabuk drugs ni kaisa awareness khlainai, program khlainai, je jaga phano chwng chaita district o khlainai hinwi chwng uansuk tongo, joto district o chwng thangnai khlai lainai abono. Hwnkhe chwng oro phainamo phainai ang tai kisa teibo sana muchungo, please ang nono koi horo khulumui ta. Isor ni jare khulumui se koi horo, je bini nogo chwng tini phaimani ang nugui ni ang mokol muktwi kalaikha. Norok jodi no o Tiprasa o tongkha khe kwbangma NGO tongo. Bono kisa musu borok chuba jabai di takhuk chwng. Bini nini chubamung manwi bai bo kisa hamwi nai bihik bwsano bo kaisa Dholai district o tongo. O area o bo ma tongya bo. Tini bo tini bini nok kwrwi aro huk kwrwi bo haino phataro thwinai aro bini bihik no tamo mwrwgwi ma tongo. Bini bihik aswk khe serious ang thangwi nai ang mokol muktwi ma kalaikha ang naisi maliya. Tamo hinwi norok bo nukbai kheno ba social media rok bo nukbai kheno. Aboni kisa musu bono chubachu rwinai. O, a kisa ma bai norok khoksa khoknwi rwma bai nokni kunu aswk rok thangya. Amo se bai norok hamwi bini bwsa bwtwi hamwi no nogo thangna hwnkhe bo bwswk khusi wngnai. Nwng je mamani abo Isor Kaitor nono nwng bono rwkha khe nono bo Isor rwnai. A khoksa khoknwi rwmani yagulo nwng teibo manai bono. Abono je thani rwthani nwng tei confuse ta khlai di. Ang tini 50 taka rwkha, ang bono 100 rwkha. A 100 rang 50 taka rang kunu ya, khoksa khoknwi rang kunu ya. A nini khoksa khoknwi rang bai bini kaisa dophani borok bo kaisa bini hamwi nai bo nukhung bisi hamwi thangmani. Hambai takhuk chwngno, ang friend chwngno, tai media chwngno jotono tini ani logi rwmani bagwi ang bono pai phli hambai ma rwo. Tiprasa Sengkrak Mothani member wngwi media jotono tabuk ang belai kheno hambai yapharo je specially tini o duita family o chini Tiprasa Sengkrakni wngwi organizing secretary chini Da Gautam plus chini jesuk je chairman hoite nini secretary hoite borokni dagimung bai tini chwng oro phaikha. Tai chwng ja chuktwi chwng borokno, borokni family no chwng chubanani bagwi phaikha. Hwnkhe chwng ang nokni media ni theke omono koinani muchungo. Borokni o family o borokni je o patient ni je condition, osuk bai osuk rang bai to sufficient ya, plus borokni omo hai bai osuk bai hamnai hinwi ang uansukya. Tai norokni media ni theke ang omono koi horna muchungo, chini ADC hapang ba chini kuno government ba onnanno kuno jara songothon chini mahai chubachu tongnai motha rokni theke borokno taisa chubachu rwnani bagwi ang borokno koi hano special. Plus o je tak chini takhuk je samani drug addiction ni joto omo belai khe nangmani kok, omo haino chwng kasuna nangnai. Bono theke chwng chini media ni theke ba chini social media ni theke chwng borokno kasuna bagwi norok omo hai khe borokno awareness khainani bagwi chwngno taisa chubachu rwdi ba chini dophano taisa omoni theke mukto khainani bagwi norokni chubachu belai kheno nangnai. Aswk kheno ani kokno mwthakha. Tai media no joto Kok Tripura Swrang Sati jotono hambai. Hingke ang Tiprasa Sengkrak Mothani member Dilip Kumar Debbarma. Ang hingke Tiprasa Sengkrak hingke kaisa hai ongkhormani kaisa chubanai hinwi ongkhorlaikha chini Tiprasano mwthangnani bagwi. Tai chwng joto Tiprasa Sengkrakno belai hambai yapharo, tai baira tongnairokno bo belai hambai yapharo. Tai borokni chubamung bai, tai borokni hamjakma bai borok chwng bino chubamung rimankha, belai ang kwbangma khusi, tai borok bo hambai mathang, tai aswk kok kwbang saimaya ang, aswk. Ani hamjakma yapharo tei khulumma yapharo. Chwng oro tini phailaima khe chwng chini takhukjwk maknwi GB hospital o kwlaijak. Chwng borokno chubanani phailaijak. Tai chini Sengkrak Mothani, Tiprasa Sengkrak Mothani chini joto member rok bebakno baire o chakri khai tongbaio. Jotono yang yang thangjak, phaimaya, tai chwngno dagikha chini president, hwnkhe chwng ma phailaikha, tai chwng borokno chuba phaikha. Chini chubama bai aswk bai to borokno chwng je chubamani chwng chubakha, aswk chwng bisi rimaya phano chwng taisa eko je rwmani rwi mankha. Aboni bagwi hwnkhe chini takhuk tei Gutom bai tei Nitinjoy Tripura sai thangkha. O hamyarokno nugwi nai ang bo thangwi naikha khub, ang khud thangwi naikha sakpang. Hwnkhe mangnwino naimani ekdom condition hamya. Ang logi logi no nongkhorma phaikha, ani mokol muktwi kwlaima bai. Ang ah jaga kok bo saimaliya bo bai. Hwnkhe bono nukha hwnkhe ani muktwi yorwi tongsio. Hwnkhe bini bagwino ang ah jaga kok bo saimaliya, kunu saimaliya, ang nongkhorma phaikha bono nugwi. Hwnkhe tai tamo hinwi sanai, omo hai jotono, jotoni chini Tiprasarok chubai maya phano jono 5 taka khe chubakha hwnkhe bono tai bini family rogo taisa family rogo taisa chubachu rwkha hwnkhe chanai. Borokno chuba badi 5 taka ya phano 10 taka chubadi, 10 taka rimaya khe nwng 5 taka phano chubadi. Chini borok 2 lakh tongkha hwnkhe, 2 lakh chubakha hwnkhe 5 taka khe chwng bwswk phaina ba? Abo khe jotono chubainai tongkha hwnkhe belai chanai. Hwnkhe chini Sengkrak Motha tai chini media rokno aswk kheno ang kok mwthangnai.